Hercules! Tinapalabas, napanunot ni Hercules asublyen tinakakitaan da kadagiti lalaki asaan a mapagtalkan tilangada. Kastamat nga itultuloy dalatta timangsapol kinilakay Herman. Impagarot pa yan dagiti tattao a posible a nakidnap nila kay Herman. Madandanagan met dagiti lumugar gapu iti may padpadamag a panagdukot. Kabayatan na agsarsarita da nimfa ken Hercules. Itagagayem denggan yo tituloy ti makalawas a seryetayo a napauluan. Idinagkabaw nila kay Herman. Dito'y drama tayo. Hercules! Adobo atong kaktikayat ko. Anya? Awan tila ko da nga adobo ato kak. Adobo akar ni ti baboy ken manok laang ti adda. Sige, prito lang. Anya a klase ti prito ti kayat mo? Prito, asimot-simot. Ha? Awan ti prito asimot-simot. Ha? Anya tinakita, Hercules. Dagiti lalaki iti saan unay nga adayo, nimfa. Sa dino. Nakatakder da iti abay tinalabag a kotse. Apay na kita alalaki. Mailasin ko jay maysa. Anya. Nimfa, saan tapay nga agorder iti kananta? Paliiwan tapay dagita alalaki. Sige, Hercules. Dayjay, pimanaw dan. Surutan ta ida, nimfa. Naglugan na iti puraw avan, Hercules. Nimfa. Puraw avan tinagluganan da. Saan mat anagandar tivan? Basta, paliiwan ta no anya ti aramidan da. Wan, Hercules. No kayat mo. Siyak di umasidag kadakwada. Saan dakmat lang makita? Kaputabasita. Saan, nimfa? Narigatan. Ang mga no adda makakita ken ka. Basta agtalinaad ka lang iti abagak. Yes, boss. Anya ayes boss asasawam, nimfa. Sa anak a boss. Yes, manager. Anya man ang ayes manager. Wan, boss, amo. Ay, sika talaga nimfa. Nakaalaam man ang dagita asao. Iti maboy-boyak a pelikula. Kasta't ibagbaga dagiti kontrabida. Anya? Saan tamat akong trabida? Sige, sa balilaangan tiyawag ko kan ka. Anya ngay. Partners. Anya a partners. Kapot ang partners ta. Amang sulbar iti krimen. Anya? Baliw! Baliw! Ah, iti kanito nga garamid ta kita iti saan anasayaat. Dakas dakadata. Sika talaga nimfa. Exciting talaga, partner. Ha? At napaltog mo dita. Anya a paltog. Awan matpaltog ko. Hey, may mayat ko ma. No at napaltog mo, partners. Makipinaltog ta. Sumardang kan nimfa. Okay. Nimpa, ang mga nuad na palpaliiwan dagita alalaki. Kidnapper lakid di dagita. Saan ang mapagtalkan dagiti langada? Uray sika, nimpa. Agsipot ka mata na imbag. Ang mga nuad dapay kakadwada. Nimpa, apay adi ka matan sumungbat. Kasarsarita ka, nimpa. Kunag,
Agpaliiw kamat ana inbag. Taamangan no adda kakadwa dagiti kidnapper. Imbagamat, asumardangak nagsasao. Ha? Ay na. Nagkulit ka talaga, Nimpa. Naawatam dagiti imbagakan ka? Yes, boss! Always ready to fight! Kakadwa, agsipot kayo na imbag. Dagiti estudyante ti kidnapan tayo ita. Wan Maxi, Dakkel agatan, numayla ko tayo dagiti kidnapan tayo. Nang runa kadagiti ubing pay. Wan Maxi. Ado lagi di taglabas nga estudyante iti tayo lugar. Apaman ang makakita tayo iti target tayo. Kamaganyo at agusan. Matongpal, Maxi. Wala. Agsipot kayo na imbag. Pasig akin na imbag ti isang bay ni Hercules. Saan lang aditi lubong tayo nga inkantasya? No di kat itintero a lubong. Kasano itan, inkantada diwan. Anya ti plano nga ramiden. Awan pa'y planok ita, ari saririt. Jak pa'y lamarik na ti presensya ni Rey namang mangkik. Nalabit ang nagbutengan ni Rey namang mangkik. Isuasaanan nga agparparang pay. Saan nga agbutang dayjay, ari saririt? Mang panunot iti sabali awagas tapno makabales. Aniya, Posibleng agpapigsa iti pan nakabalin. inkantada diwan. Ulitat nga ibaga. Awanan dito inkantasya. Ti tartarigagayan na anapigsa pan nakabalin. Gaputa adda kan ni Hercules. Sa dino nga rod ti sabali pay a pangalaan ni Rey namang mangkik iti napigsa apan nakabalin na. Kasi tinakunakon. Posibleng agkid daw iti pan nakabalin. Iti ari dagiti kinadakas. Aniya, Day talaangan ti mao di apamuspusan. Tapno matukadan na ti pan nakabalin nga adda kan ni Hercules. numatukadan na ti pan nakabalin ni Hercules. Posible, maabak na ni Hercules iti laban. Day tatijak pa'y amo ari saririt. Makitan tulaangan, no anya ti diskarte ni Hercules nga aramidan. Inkantada diwan. Ure agpadadanto iti pan nakabalin. Agdumadantumot iti wagas, iti pan nakilaban. Sa bagay, husto ka, inkantada diwan. Nakitak tigaraw ni Hercules ang makilaban. Talaga anay dumduma. Idi pa'y laang, sinanay ko ni Hercules ang makilaban. Kano kasanong aramaten na ti pan nakabalin na. Inkantada diwan. Nabasak iti libro ti padto. Ani Hercules ti agbalin a kapigsaan a parswa. Iti entero a lubong. Aniya? Ni Hercules ti mangsalaknib iti sangalubongan. Kontra kadagiti managdakdakas. Kumusta nga taan ti panagsapol ni Hercules ken ni Herman? Saan mo to na nagsubsubli dito'y lugar tayo ni Hercules, Nana Sufeng? Sapay la kumahatag baligi amang sapol ken ni Herman. Supeng! Pirna! Nay, si kamot gay amdugan. Nakita yung ka din ni Herman. Dandanin makalawas ang mapukpukaw ni Tata Herman. Anya, sigurado kayaw. Wendugan, dandanin makalawas ang mapukpukaw ni Herman. Kasanaw ang mapukpukaw ni Herman. Apay, di mo amaw ang mapukpukaw ni Herman. Saan? Sapsapunon de Hercules ni Tata Herman, Tata Dugan. Apay asap-sapulan na ni Herman. Gaputa mapukpukaw. Apay nga italang amok ang mapukpukaw. Di kayo nga min rumrum mo rin balayo, Tata.
Isa diyo ammo ti mapaspasamak. Ay, nagloko na Herman. Apay anay bagam anagluko ni Herman. Isulakit day, tinangkalong iti sinag. Anya? Kasano ko mga iso tinagkalong kat mapukpukaw nga rod, tata? Diyak mamate, amapukpukaw ni Herman. Apay asaan ka mamatay, dukan. Basta, diyak mamate, amapukpukaw ni Herman. Ricky, Oh, apay ka di tatadugan. sapsapulak ni Herman. Apay asap-sapulan yun ni Tata Herman kat mapukpukaw. May saka maut, Ricky. Ha? Apay tatadugan? May saka maut amang ibagbaga, amapukpukaw ni Herman. Talaga mo't ang mapukpukaw. Saan amapukpukaw ni Herman? Ha? Kasano na ibagayo saan ang mapukpukaw ni Tata Herman? Agkabaw lang dayjay a Herman. Anya? Katno ijay balay kaw ti pagaw-awidan na. Ha? Agmalmalam ijay amat maturog. Ibaga na pa yan a balay na ti balay kaw. Sigurado ka tatadugan? Wan! Sapsapulak. Tainala na jay chinilas kaw. Ay, isumot lagaya man nakasaka-saka kayo tatadugan. Iwan! Intaray naman na jay chinilas kaw. Apay nga rod asaan mi amakitkita ni Tata Herman? Narigat asapulan ti tao, ngaglamlamang. Ha? No di na kayat ti agpakita. Awan maramidan tayaw. Anya? No may agdamag ni Hercules ijay balay. Kat mayra na pumanaw ni Herman. Ay, anya matan ni Tata Herman. Nakarong aminan ti kabaw na. Talaga nga awanan ti malagip na. Itay payasap sa pulo ni Tata Dugan ni Tata Herman. Saan nga tangag padadan akabaw kini Tata Herman? Birna? Day tati amok, agpadadan akabaw. Agasam, makalawasan na mapukpukaw ni Tata Herman. Ngam addala ka no gayam dito'y lugar tayo. Ngam saan tayo mata makita? Nalabit nga agkabaw mo ni Tata Dugan. Isuda nga aminan tinabat-bati apang lakayan dito'y lugar tayo. Pudno day ta, Birna. Laklakayan dan, ngam napigsada pa'y lang. Napigsa ti bagida, ngam ti panuno ti kumapo yun. Jackpot dyan nga adda dito'y lugar tayo ni Tata Herman. Una, ta sinapul tayo nga rodo ni Tata Herman, ngam di tayo mo't makita. Agkabaw samot ni Tata Dugan. Awan dito'y balay ni Herman, dukan. Apay aya. Sapsapulak nga ron ni Herman. Itay pay asap sa pulom ni Herman. Kat mapukpukaw nga raw. Saan na mapukpukaw ni Herman? Anya? Amang ano nagawit dito'y balay mo. Nagpada kayon nga agkabaw ken ni Herman. Sa anak pa nga agkabaw, Sufeng. Ni Herman ti agkabaw. Inala na ti chinilas kaw. Anya? Nagsakitan ti sakak anak kasaka-saka. Nagluko at talaga dayjay a Herman. Sigurado ka iti bagbagam, dukan. Nagkulit ka mat, Sufeng. Itay pa nga ibagbagak, asap sa pulak ni Herman. Ti amok kat agkabaw kan. Sa anak nga agkabaw. Amok pa lang ti bagbagak. Sige, tay naksapulan ni Herman. Ay, Napanan. Kasla sigurado ka dagiti bagbagan. Apay asaan mi amakita ni Herman? Herman!
Ayan mo! Ay, Herman! ay, abanan ni Herman. Herman! Isublaim ti chinilas ko! Ay, awanan, dagiti lalakay. Agkabawdan. Dumteng tumat ti panawin, agkabawak. Hercules! Pudno, tiatap mo! Unim pa. Kidnapper dagiti awanan ba ina? Kinamagdajay may isang estudyante. Anya nga ron ti planom ita? Suruton tativan. Anang iluganan da iti estudyante. Tapno maamuan ta. No sa dino ti pangipipananda kadagiti makidnap da. Wan, Hercules! Kumpat ka iti abagak nimpa. Suruton tativan. Sige, Hercules! Nagsardangan ti Van iti dayta a banda. Daan mo't abudayga. Dayjay o! Imbabadan jay estudyante. Un agpaiso nimpa. Oh, apay nga umisam ka? Aksyon dayto yun. Anya? Hercules, di mo na'y aramatan ti pan nakabalin mo ha. Taapay. Exciting amin ti makirangat. Anya? Gagangay lang apig sa ti aramatam. Sika talaga. Wanin. Sige. Agtignaya kon. Kat ispala kon ti estudyante ang nakidnap. Nimpa. Inam nga agpangato dagiti nakidnap da. OMG! Nagaduda gayam. Nalabit nga imunan ang nakidnap dagita. Ngamawan mo't ni Apong Herman. Wan nga rod, Hercules. Kaya't asawan dayta. Asaan ang nakidnap ni Apong Herman? Ispalak dagita at tao. Nimpa. Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwan na denggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapauluan. Iti nagkabaw nila kay Herman. Dito'y drama tayo. Hercules. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.